بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла ду махкошка, Дала вай Ӏибадаташ, Дала вай марханаш, вай ламаш къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла. Ткъа вайна ма хаъара, дӀабоьдучу ШаӀбан бутт бу вайна тӀекхочур болуш. Валаза висинчунна тӀекхочуш мархи бутт бу, Рамадан цӀе йолу бутт бу. Беза бутт бу иза, веза хьаша ву иза, дуккха дика хӀумаш дохьуш. Делера къинхетам бохьуш, Делера гечдар, жоьжахатех хьалхабитар, ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш, тоба дарца тӀелаца безаш, Дала гечдеш, дуккха а вайн совгӀаташ дохьуша, тӀебогӀуша, хьаша хилла Рамадан бутт бу вайна. Иза доккха ниӀмат ду и бусулба стагана. Доккха ниӀмат ду иза, хьо оцу батте кхачахьа, хьуна хаалахьа, Дала вайх къинхетам бина хилар. Ца хаьа вайна оцу батте мила вер ву. ХӀунда аьлча Ӏожалла мичча хенахь тӀекхуьуш ю, амма хьо цунна тӀекхачахь, оцу Рамаданна, Дала къинхетам бина вайх, Дала къинхетам бан лиъна вайх. ХӀунда аьлча оцу Рамадан батте ваьлларг, йоккха ял ю цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь хилла дукха. Ши стаг хилла цхьаьний ийман диллина. Цхьаъ гуттар а чӀогӀа Ӏибадат деш хилла, гӀазоте а вахана, оцу гӀазоте дӀакхелхина иза мархи бутт тӀекхачале. ШолгӀаниг мархи батте а ваьлла, дӀакхелхина. И шиъ цхьана сахьабичун, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, накъостан гӀенахь гина-кх и шиъ. Цара шуна мархи батте ваьлларг, иза дуьххьара ялсамане чу вахана вукхул, гӀазотехь дӀакхелхинчул. ТӀаккха самаваьлла, цецваьлча, Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина-кх цо: «Ванах, и хьенех оццул къахьоьгуш ма вара, и гӀазотехь дӀа а ма кхелхира, цул хьалха ялсамане чу вахана ма карийра шена и важа, и мархи батте а ваьлла, и мархи бутт кхаьбнарг». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «Ахь тамаш хӀунда бо?» — аьлла-кх цо. «Тамаш бан хӀума ма дац иза. Ва мархи батте а кхаьчча, оцу баттахь ламаш а дина, оцу баттахь меце а Ӏийна, марханаш а кхаьбна, дӀакхелхина вац и, тӀаккха хӀун цецвала хӀума ду хьуна и хьалха ялсамани чу вахарх?» — аьлла цо. Оццул беза бу и мархи бутт. Дуккха хьуна Ӏибадаташ долу ду, зама ю иза. Шахрул Къуръан, Къуръан доьссина бутт бу иза. Дала Къуръан чохь боху: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». И мархи бутт бу иза, шена чохь Къуръан доьссина бутт бу иза. Къуръан доьссина боху маьӀна хӀун ду? Пайхамарна тӀедоьссина дац дерриге Къуръан оцу мархи баттахь. Амма стигал, дуьненан стигала Байтул-Ӏизза, Лавхьул-Махьфуз чуьра доьссина Къуръан ду иза, дуьззина оцу мархи баттахь. Цул тӀаьхьа 23 шарахь пайхамар оьшучу хенахь досса а дуьсуш аяташ, сураташ хилла. Амма дуьззина оцу мархи баттахь доьссина ду иза, и Къуръан. Шахру товба бу хӀара тӀекхочуш берг. Мархи бутт шахру товба хӀунда аьлла цунах? ХӀунда аьлча тоба до бутт болу дера иза. Тобанца ахь тӀелаца безаш болу дера иза. Тахана и мархи бутт тӀекхочуш хилча, ахь кечам бар, дуьххьара хьан кечам хӀун бу цунна? Ахь даарш кечдар кечам бац цунна. Тоьлла хьайна хӀумаш кечъяр, хӀа, мархи баттахь хӀара юур ю ас, ва важа юур ю ас. И мархи бутт ма хала хир бу, ма меца Ӏа веза со, ма хьагвала веза со, де мел дегӀа ду бохуш хӀумаш дагадаийта дезаш дац вай. И хьаша самукъа долуш, и тӀебарна воккхаве веш, тӀелаца безаш бу иза. ХӀунда аьлча хьайна хьайн волчу цхьа хьаша вогӀуш хилча, цо хьуна дукха даккхий даьхни дохьуш, ва дукха ахча дохьуш, совгӀаташ дохьуш, хьуна мел хазахеташ долу, хьуна мел оьшуш долу совгӀат хьайна дохьуш вогӀуш хилча, муха тӀелоцур вара ахь иза? Ма самукъа дер дара хьан, хьан ца вогӀу те и бохуш, Ӏийр дара вай. Цунна кечам бина Ӏийр дара вай. Цунна дика ваха хаа меттиг кечйийр яра вай. Вай цунна хаза даар кечвар дара вай. Цунна там бан гӀерташ вай лелор доцу хӀума дацара-кх. Ткъа уггар деза хӀума дохьуш вайна, гечдар дохьуш, къинхетам бар, беркат дохьуш, ва ирс дохьуш, вай декъалдар дохьуш, жежагӀат чуьра нах хьалхабитар, ялсамане неӀарш дӀайоьллуш, шайтӀанаш дӀадоьхкуш. Уггар деза, кхечу башка цӀа а хила йиш йоцуш долу деза хӀумаш дохьуш тӀебогӀуш бутт хилча, вай муха самукъа долуш тӀелоцур бацара иза. Асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, дика нах, Ӏелам нах, эвлаяаш, устазаш, и мархи бутт цӀе кхача дахьара бохуш, Деле доӀанаш деш хилла цара: «اللهم بلغنا رمضان», я АллахӀ, оцу мархи батте кхача дехьа тхо бохуш, ялх баттахь доӀанаш деш хилла цара. Ялх баттахь тхо кхача де бохуш сатуьйсуш, и хьаша тӀеваре сатуьйсуш, ялх баттахь Деле доӀанаш деш хилла цара. Цул тӀаьхьа кхин ялх баттахь, оцу мархи баттахь марханаш кхобий, Ӏамалш йой, дика белхаш бой, кхин цхьанна ялх баттахь Деле доӀанаш деш хилла, и шаьш дина долу Ӏамал къобалъяр. Гой шуна, деккъа и Ӏамал ярх тоьуш дац, и Дала къобалъеш ца хилча, и Делан дуьхьа яцахь. Ялх баттахь, я АллахӀ, тхо оцу мархи батте кхача дехьа боху доӀанаш деш, кхин ялх баттахь, оха оцу мархи баттахь йина йолу Ӏамал къобалъяхьара ахь бохуш, ялх баттахь цара и доӀанаш деш хилча, ма чӀогӀа кечам хила беза цигахь. Оццул ийманаш долу, оццул Ӏилманаш долу цара и деш хилча, вай ма чӀогӀа хьашт ду оцу доӀане, Деле дехарца. ХӀунда аьлча ахь йина йолу Ӏамал и йича, кхин цхьа кхерам ма бу вайн, Дала къобал ца ян там бара иза, Дала-м ша къобал йийр ю боху. Делахь боху Дала: «إن الله إنما يتقبل من ال», уггар ша Дала Ӏамал къобал йо, «من المتقين», Делах кхоьрушчаьргара. Делах кхерар бохург ду цӀенна Делан дуьхьа и Ӏамал ечаьрга. Цундела и марха бутт тӀебале дуьххьара вай бан безаш болу кечам тоба дар, дохко валар. Вай бакъо яц и марха бутт тӀебан хьо къиношах вуьззина волуш, летийна къинош долуш, хьо боьхий волуш, и мархи бутт чу вала бакъо яц вай. Амма вайн дагадеца деза, къинош аьлча, ша цхьа даккхий къинош ца летича, уьш кегий-мерза къинош хилча, ша тоба дан ца деза. ХӀан-хӀа, тоба дан деза, и жима къа далахь, и мел доккха далахь, и мел жима далахь, тоба дар хӀора бусулбанан тӀехь декхар ду, Далла дукха дезаш Ӏибадат ду иза. Далла дукха деза ахь тоба дича. Дела реза хуьлу хьуна хьо ахь гечдар дехча. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шел деза адам кхин хир доцуш, ша цӀа а къа долуш воцуш, шен даьллачий Дала гечдина долуш волу, цо хӀун аьлла? «Валлахи, валлахи», аьлла, дуй биъна аьлла-кх цо: «إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة». Делах дуй биъна аьлла-кх цо, ша хӀора дийнахь, хӀора дийнахь Деле тоба до ша, Деле гечдар доьху ша цхьана дийнахьа 70-ел сов. Кхечу дийцарехьа, 100-зза, 100-зза ша Деле тоба ма до аьлла цо хӀора дийнахь. Пайхамар волушшехь ша, дерриге хӀума шена гечдина долушшехь, къинах ша ларвина волушшехь, вайна гойтуш, вай тоба дан деза хоуьйтуш. Далла чӀогӀа дукха деза. «إن الله يحب التوابين». Баккъал АллахӀ Дела тоба деш, гуттар а чӀогӀа дохко буьйлуш берш дукха безаш ву и Дела. Цундела شهر التوبة, тоба до бутт бу и мархи бутт. Тобанца тӀелаца беза вай иза. Ойла е еза, хӀинццалц шегара мел даьлла долу жима къа хуьлийла иза, доккха хуьлийла уьш, шена хууш дерш хуьлийла уьш, шена ца хууш дерш хуьлийла уьш, хууш дина хуьлийла, ца хууш дина хуьлийла уьш, и дерриге хӀума дӀа а тесна, и дицдина: «Со дохко велира, я АллахӀ, со хьан лай ву-кх, хьо сан Дела ву-кх, ахьа гечдийр ду аьлла-кх, со хьан гӀийла лай ву-кх, со хьоьга воьрзу-кх, гечдехьа суна, я АллахӀ», аьлла, дохко а ваьлла, уьш кхин дийр дац аьлла, тӀе а лаьцна, дохко довла деза, и ду тоба. ХӀунда аьлча Дала гечдар дегӀайша шега, ша гечдийр ма ду. Къинхетам бегӀайша, ша къинхетам бийр ма бу. Бохуш, Дела чӀогӀа деза долу Ӏибадат ду и тоба дар. Кхо бехкам бу-кх цунна, Ӏелам наха, Дела реза хуьлда, охьабаьхкина. Ахьа дина долу къинна дохко валар, и дийр дац аьлла тӀелацар, и хӀума ца дар. Иза тоба ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «Шу къа деш дацахьара, шу къа деш, къа латош дацахьара, Дала шу хӀокху латтера дӀа а даьхна, Дала шу хӀокху латтера дӀа а даьхна, кхин цхьа нах балор бара къа латош, цул тӀаьхьа Деле гечдар доьхуш болу нах балор». ХӀунда аьлча къа лата ца деш схьа Ӏа вац, жима хуьлийла, доккха хуьлийла иза, амма башхалла хӀун ю, тоба дар ца дар ю-кх. Хьайгара къа ма даьллехь, хьайна Дела вуй хаьа и гечдеш. Ал-ГӀаффар ву и Дела, дерриге хӀума гечдеш, хьо дохко ваьлча. Адаман дага ца деза, Дала гечдийр дуй те суна аьлла. И мел доккха далахь, и мел жима далахь, Деле дерза деза вай. «إن الله يحب التوابين». АллахӀана дохко болуш берш, ша дина долчу хӀуманна ледарло яьлча, уьш дукха беза. Ат-Тавваб бохуш Делан цӀе ю-кх. Гуттар а чӀогӀа сиха Дала тоба къобалдеш ду хьо даггара дохко ваьлча. Цул тӀаьхьа شهر الصبر. Собар до бутт бу хӀара, собар оьшуш бутт бу хӀара. Мархи бутт собар оьшу цигахь чӀогӀа. Мацло хьо, хьагло хьо, амма Делан дуьхьа ду иза. Делан дуьхьа ду иза. Къуръан, марха къематдийнахьа оцу адамна шафаӀат деш догӀур ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Мархано эр ду боху: «يا الله، منعته الطعام والشراب فشفعني فيه». Мархано эр ду боху: «Я АллахӀ, ша дийнахь меца латтира хӀара, ша хьаг латтира хӀара, ша кӀадвира хӀара, хьан дуьхьа ша кхебира цо, тахана шапаӀат дехьа, ша шафаӀат да вай, и стаг ялсамане чу вахийтахьа», аьлла, мархано хьуна Деле доьхур ду боху. Къуръано доьхур ду: «Я АллахӀ, буьйсанна дийшира цо, дийнахь дийшира цо, ша дуккха хӀуманах юкъара ваьккхина, хьан калам хилар бахьана долуш, хьан дуьхьа дийшира цо, шапаӀат дехьа», бохуш, Деле хьо воьхур волуш, оццул деза Ӏибадат ду и марха кхабар. Деле доьху вай, субхьанаху ва таӀала, вай оцу сийлахь болу мархи батте кхачадар. Дала вай тоба къобалдар. Дала вайна тавфикъ лойла, ийман лойла, и мархи бутт тӀелаца, хаза хьаша вина, дохко а девлла, Дала вайх къинхетам бар, Дала вайна гечдар. والحمد لله رب العالمين.